Кайӑк хитре тӗкӗпе, этем вара ӗҫӗпе. Тӑван ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне сӑмахпа мар ӗҫпе ҫирӗплетсе тӑракансем мухтава тивӗҫ. Вӗсене паян правительство ҫуртӗнче хапӑлларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн аллинчен патшалӑх парнисене илме тивӗҫ пулнӑ хастарсемпе Мальвина Петрова корреспондент курнӑҫса килчӗ. Чӑваш Республики 98-мӗш ҫуралнӑ кунне уявлама хатӗрленет. Ун ятне-сумне ҫӗре ӳкермесӗр ҫӳллӗ шайра тытса пыраканӗ мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ. Пархатарлӑ ӗҫпе палӑрнисене чи пысӑк ҫуртра, чи ҫӳллӗ хутра чыс тӑваҫҫӗ. Вӗсем паян 37-ӗн. Вӑл шутра сӗлӗ ҫимесӗр чупакан урхамахсемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлекен тракторист Николай Тихонов паянтан Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ механизаторӗ. Ҫак ӗҫре ӗнтӗ 25 ҫул ӗҫлеп. Вӑрнар аш-какай комбинатӗнче сельское хозяйство ӗнтӗ уйра комбайн пур ман, трактор, джондир пур. Ҫав тракторсемпе ӗҫлеп ҫуркунне, кӗркунне ирпеле ирех тӑрап та ӗнтӗ ҫиччӗсенче ӗҫе тухса каяп. Ачаранпах атте ӗҫлетчӗ ӗнтӗ мӗнпеле ача чухнех ӗҫлеме пуҫланӑ. Шкула кайма чухнех лартса ларатчӗ те. Шкула кайиччен, ну, шкул вӑхӑтӗнчех лартса ларатчӗ. Ҫавӑнтанпах ӗҫлеп тракторпа. Чи интересли мӗншӗн те? Мӗншӗн те? Уй-хир. Уй-хире тухиччен янаварсене ача пек артакласа пӑхакансем те, халӑха тӑрантаракансем. Ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ Роза Данилова 460 пуҫ ӗнене тимлесе тӑрать. Вӗсенчен 7300 килограмм таран сӗт пухать. Ӗнисемпе, конечно, пурлаттарса мӗн тусан савнатпӑр вӗсем, пӗр пур туса параҫҫӗ, юрататпӑр вӗсене, калаҫатпӑр. Ӗнисем хамӑр вӗҫ паллаҫ пире. Хамра курсанах тӳрех кӑшкӑраҫ, выходное каймалли ҫуккӑ. Пӗрисем алӑпа ӗҫ тӑваҫҫӗ, теприсем пуҫпа. Шур хута хуратиччен ҫӗр ӗҫӗнчи пекех ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмалла. Унсӑрӑн Геральд Плечовӑн виҫӗ пайлӑ монографи те кун ҫути курас ҫукчӗ. Ӑслӑлӑх анине сухалакан доцент Праски Витти ӳнерҫӗпе Александр Афанасьев профессор пекех Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ пулса тӑчӗ. Иван Яковлевич Яковлев, Никита Бичурин, Константин Иванов, Петӗр Хусанкай тата та тата нумай пултаруллӑ ҫынсем парнелерӗҫ пире ҫак чӑвашсен тата Чӑваш Республика историне. Пирӗн хальхи ӑру ҫыннисен тӗллевӗ ҫак йӑла-йӗркене татах та ҫӳлелле ҫӗклеме те чаплӑн тытса тӑма. Пысӑк тинӗсе юханшывсем тӑрантараҫҫӗ, вӗсене пӗчӗк ҫӑлкуҫсем. Тумламӑн-тумламӑн хывнӑ тӳпе кӑтартать ҫӗршыв мӑнаҫлӑхне. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.